بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала рогӀера 211-гӀа суннат хьахор ду вай. ХӀара суннатул Ӏафв ду хӀара. Ӏафв иза къинтӀера валар ду. Оцу къинтӀера валар суннатех лаьцна дуьйцур ду вайн муаллифо, шайх РагӀибца. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусулба юкъараллина дезаш вара хьуна боху. И хила маьрша йолуш, юккъахь сингаттамаш боцуш, хӀадиан, паргӀатдийна а йолуш. Цуьнца хаа хаьара боху цуьнан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, адамаша хьалагӀо шайн гӀалаташка эгарехь, кхачам бацчу карахь и уьш хир буй а, тӀаккха нахана тӀекховдарций, ле куьйгаца хилийла, я меттаца хилийла, и хӀума царна юккъахь хир дуй хууш вара и боху. ТӀаккха оцу хӀумано нахана юкъахь хийла хьегнаш йийр ю я, цабезамаш бийр бу я, иза хаьара цуьнан. Ткъа и хӀума, и болх дуьххьара хьахийна бусулба юкъараллехь маьрша хиларна, син паргӀат болуш уьш хиларна дуьхьал догӀуш хӀума ма дай иза. Цундела дара хьуна боху оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат, къинтӀера волуш хилар сунната оьшуш оцу бусулба нехан юкъараллехь. ТӀаккха бусулба нахе омра дар эцу меттехь оьшуш дара хьуна боху. بالعفو عمن ظلمهم. Шайна зулам дина волчунна къинтӀера волуш хилар сунната оцу меттехь оьшуш дара хьуна боху. Абу ХӀурайраса, Дела реза хила цунна, Пайхамарех, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина цо аьлла аьлла: «ما نقصت صدقة من مال», аьлла Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Бахам хьан ахча ахь сагӀа даларца и оьшур дац бах. Ай, и кӀезиг дийр долуш дац хьуна ахь сагӀа даларо. «وما زاد الله عبدا», Дала, субхьанаху ва таӀала, лай къинтӀера волуш хиларций, «إلا عزا», сийлаллиций бен сов воккхур вац хьуна и боху. Цхьаволчунна ша къинтӀера валара иза цхьа лахара хӀума хетахь, нагахь ша охьатаӀош, ша лаха охьавоккхуш хӀума ду моьттуш далахь, иштта доций гойту гӀо. Дала лай къинтӀера волуш хиларций сийлаллехь бен хьалавоккхур вац бах. Сов воккхур вац. «وما تواضع أحد لله». АллахӀ Далла, субхьанаху ва таӀала, хьасталур волуш цхьа а ма вац, «إلا رفعه الله», АллахӀ Дала иза хьалаайиний бен боху. «والعفو», боху, и къинтӀера валара, эцуьнан маьӀна хӀун ду хьуна? «التجاوز». Ахь дитар ду и боху. Тергал ца деш, Ӏад а дитина хьо тӀехвалара, «عن خطأ أو ظلم وقع بالفعل». Цхьамма хьан хьокъехь дина долуш долу гӀалат, я цхьа зулам дуй хьуна дина долу. Оцу гӀалатна, зуламана хьо тӀехвалар ду иза, и тергал ца деш, ай, Ӏад а дуьтуш, оцуьнан дуьхьало ца еш. Хьан динчу кепара дуьхьало ца еш, хьо тӀехвалар ду бах иза. «وهذه الروح المتسامحة هي التي تضمن», боху, «سلامة المجتمع». Оцу балхо, оцу кепара нах вовшех хилахь, оцу балхо церан юкъаметтиг таеш, и адамийн юкъаралла маьрша хуьлуьйтуш долу хӀуманах ду хьуна и бах. Амма къонах шен хьакъ кхоччуш кепара хьадаккха гӀерташ хилахь, массо а хӀуманна дуьхьал, ахь суна цхьа хӀума аьлча, ле ахь цхьа хӀума суна цхьа зулам тоьхна дича, я цхьа хӀума хьаяьккхина ахь цхьа дича, ахь динчун дуьхьал, ахь динчу кепара сайн хьакъ полностью со хьадаккха гӀерташ хилахь боху. Эцу балхо «لن يترك المجتمع آمنا أبدا» бах. Цкъа а бусулбанех общество маьрша юьтур яц хьуна бах. ХӀунда аьлча оцу балхо и цӀе кхийса сов йоккхур ю боху. Нехан дегнаш чохь кхоллуш йолу. خاصة боху, къаьстина, أن كل إنسان يرى من وجهة نظره أن الحق دوما معه. ХӀора стагана моьтту боху, и бакъдерг ша волчу агӀор ду. ХӀоранна ша-ша бакъ ву моьтту, тӀаккха хӀораммо ша-ша бакъ ву моьттуш, цара и и сийна цӀе хьаллатор ю боху вовше. Нагахь уьш хӀума тардолуьйтуш, къинтӀера бовлуш ца хилахь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, вайна цхьацца суьрташ дехкина хьуна боху. Оцу къинтӀера валар хьокъехь. Бусулба нахана тӀекаре еш, оцу гӀиллакхе бахкарна. И Ӏафу бохуш, къинтӀера волу бохуш долу и гӀиллакх шайга цаьрга леладайтархьама, цуьнан вайна масалш билгалдина хьуна боху. Ӏабдуллах ибн Ӏумарс дийцина, Дела реза хуьлда цунна. جاء رجل боху, إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Пайхамар волчу цхьа стаг веара. ТӀаккха элира цо: يا رسول الله، كم أعفو عن الخادم, аьлла цо. Шен хьадалча вуй, чохь волуш волу слуга вуй. Оцу слугана мел къинтӀера вала ша? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вист ца хуьлуш Ӏад Ӏийра боху цунна дуьхьал, цо хаттар дича. Юха аьлла вукхо: يا رسول الله, хӀай Делан элча, шен хьадалчана мел къинтӀера вала ша аьлла, юха хаьттира цо боху. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира боху: كل يوم 70 مرة. ХӀора денахь 70-за къинтӀера валахь цуьнан аьлла, элира боху оцу стаге. ТӀаккха хӀокху муаллифо боху кхидӀа: хьан чохь прислуга хилчий, хьо хьан хьадалча болх беш хилчий, хӀора денна хьоьца 70-за гӀалат цо дийр ма дац боху. 70-за хьоьца гӀалат да, галвала, гӀехь къахьега ма дезий. وبالتالي боху, цундела, فهذا يعني العفو الدائم عنه. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалам, 70-за къинтӀера валахь бохуш дерг хӀун дара хьуна аьлчи, ай, даима къинтӀера волуш хилахь цу боху маьӀна дара боху цуьнан. وقد عظم الله боху من أجر العفو عن الناس. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала хьо нахана къинтӀера волуш хиларна оцу белхан ял вуно чӀогӀа сов яьккхина хьуна боху. فقال في كتابه, Дала Къуръан чохь аьлла: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم. Аша сихо йойла, боху Дала, шайн Делера гечдаре. Сихо йойла аша, وجنة, ялсаманенга сихо еш хилийла шу боху. Муха ялсамане ю хьуна аьлчи, عرضها السماوات والأرض, шен шоралла стигланаш, лаьттанаш барамехь шуьйра йолуш йолу, оцу ялсаманене сихо йойла аша, أعدت للمتقين. Кечйина ю иза Делах кхийрина болчу нахана. И йоккха жоьжахате, оцу жоьжахатан охӀлан кечйина хилар санна, оцу гӀо белхаш тӀехь Далла инкарло ярна, Делан ниӀматашна инкарло ярна, нахана зулам деш болчу нахана и жоьжахате кечйина хилар санна, оцу Делах теша а тешна, шайн куьг, шайн мотт нехан зуламах саца а бина, шайна цхьа ледарло цхьаьнгара яла а яьлла, цхьана зулам даьлча хилчахь, царна къинтӀера бовлуш хила болуш болу иза бусулба нахана, шен шоралла стигланаш, лаьттанаш барамехь йоккха хила йолуш йолу оцу ялсамане сихо е боху Дала. Делах кхийринчу нахана кечйина ю иза. Уьш муьлш бу хьуна аьлча, и Делах кхоьруш берш, الذين ينفقون في السراء والضراء. Аьттонехь, халонехь, шайн карахь долуш долу рицкъанах нафакъа деш берш бу уьш боху, дӀалуш берш бу уьш. والكاظمين الغيظ. Шайна цхьана зулам дича цхьамма, я цхьа хӀума новкъа даийтичу хенахь, и шайн даг чохь йолуш йолу оьгӀазло юй, и оьгӀазло куьйгаций я маттаций чекх ца йоккху цара боху. Хьулйо цара и боху шайн дегнаш чохь. والكاظمين الغيظ, и шайн оьгӀазло хьулъеш хиларш бу уьш. والعافين عن الناس. Нахана къинтӀера бовлуш берш хиларш бу уьш боху. والله يحب المحسنين. АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, дика хила болу нах безаш ву хьуна. Ай, и белхаш беш хила болуш болу нах АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, дукха безаш ву боху. ТӀаккха цхьана асарехь деана а ду, асар хӀун ю хьуна аьлча, жайнахь хьахийна еана лар ю иза, цхьаболчара Инжил чохь деана ду аьлла хьеха а ду иза, вукхара Бану Исраилех деана долу хабарех ду аьлла а ду иза. Дала элира боху, субхьанаху ва таӀала, Адам кӀанте: «ХӀай Адам кӀант, хьо оьгӀаз вахийта ваханчу хенахь, ша дага ваийталахь, ша хьо дага ваийтар ву хьуна, ша оьгӀаз ваханчу хенахь. ХӀаллакбечаьрций тӀаккха хӀаллаквийр вац хьо», – аьлла. Дала, субхьанаху ва таӀала, собар лойла вайна. ТӀаккха нахана меттаций, куьйгаций зулам дечарах хиларх лардойла вай. вайна цхьаьнгара зулам делчи, я халахетар хилчи, я кхидерг хилчи, и мотт, и куьг а сацдан Дала ийман, хьуьнар, доьналла лойла вайна, царна къинтӀера довла, и вай новкъарло йинчунна къинтӀера вала, гечдан Дала хьуьнар, ийман, доьналла ма эшадойла вайна. ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, وإن تطيعوه تهتدوا, аьлла Дала سبحانه وتعالى. Нагахь элчан صلى الله عليه وسلم шу муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.